Nijang Karbi longri amei pen ningkan hini abaha aphan arpu kimi kachelar pon. Karbi jutang jubat nimrokom elam eki ansose kepachan ponthuji aphan pura Nijang Karbi longri amei pu amen seng ponsi ansose keklem kedam pangtang ponthulo. Bangso amei aphan puthot ansose kepangtang ponthuji aphan pura Chiti niphai krepho arni Nijang Karbi longri amei asai hem along ningkan hini abaha aphan arpu kimi chepek ponthulo. Lasonsi kedamtang meiphu kikhibom Hemari Teron lapen kongchunbang Robinson Terang aphansi puthot adim pachingni ponthusi arpu pek ponthulo. Kevangji apor aphan Karbi Lammet Amei pen thedung rat ameipi mate ningkan esek pen ketalon ponthuji aphan pura kachesik kachedang pon alam Nijang Karbi Anglong Karbi Lammet Amei akongchunbang ahin pen than pachini pon. Laso along ove kimi atok bang Khonson Bey pen ahin pen ketok pon Hacha Kekan pu akitap tame ingpu pon. Mei along West Karbi Anglong Karbi Lammet Amei akongchunbang Central Committee pen birta pachethang Rupsing Teron lapen Khonson Bey atum chetongdun. Bangso arpu kimi kachelar pon along arpu kimi kepek ponthu atum amen lake meiphu Hemari Teron, dun meiphu Lipson Kramsa lapen Sar-ik Ronghang, chunbang Robinson Terang, rap chunbang Sai Ronghang, dihin rimbang Priya Inghipi, rap dihin rimbang Dorothy Hansepi, pachethang chunbang Hundor Sing Kro, chapbang Bidya Sing Engleng, Khonson Bey, nimrokom chunbang Hundor Bey lapen jutang chunbang Sonsing Dera atum aphansi arpu pek ponlo. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo birta, Malong News. Dak Hamren aro Karbi Lammet Amei aro kedamtang kekhi ningkan hini apor kechoksi puthot pini Hamren aro amei kachepherang thu. Amei pini doponlo, mesen pen chunponlo. An Lammet Amei aron ateng pulote isi amei ke ningkan hini halo arta. Lasi dak Hamren aro amei sitame ningkan hini arta kechoksi pini puthot kachelar apot dolo, chelar apot-etlo. Si pini laso kachelar pon aro amei abangke puthot ningkan hini aphan khikhan ponpo, sa ningkan hini angbong alangtum la lammet lamchong aphuthak ketok kelang pen chenglok, lammet lamchong kabuche kachonsi arpu alangtum un-an ke, thek-an ke, chini-an ke, pachun ponpo, aphrang ponpo pu pachesik pon dolo. Si neli Nijang Longri Amei ahin pusitame nangkachethe pon do, alangtum un-an ke lammet lamchong aphuthak kachonsi kabuche aphrang pon unji pusi. Lalo ke nelitum Lammet Amei, Nijang Longri Amei pen sitame kevang jelang asai keklem pon nangji penang do. Isi abangke nelitum don vangbomlo, atarik apor achiklo pathik thelang, ningkan asek ameipi doponji, mo la ningkreng vang barbar, mane ningkrengpi lonte, si adim aklong mane arni ahot, arni hot pon pelang, sitame nelitum lake doponpo. Lalo si akaprek kedo-etlo puthe nelitum ta pu Nijang Longri Amei lo, Lammet Amei, an nelitum along aro kadokave ro ingkoi bak do, la ro ingkoi pen Longri Amei chelangpet pen nelitum ta kosonsi Karbi lammet lamchong kapachun pen kapangtang kapachan pen aphrang kaponji ma, laso kachevang kachingsai nelitum ta dobom, lapen non aphrang ansi chevang chingsai pensi laso aphuthak nelitum keklem kedam ponji aphan kachesik sitame dolo.